Jama ka bi ni nyam ka bi ti kpa baana ni sankara ni nyam ka ma bɛ lala saha maa bɛ luɣili ka nyɛ yim nyaaŋa ka chɛ kukola yɛn wuhi tab ya. Di yi neema, a mi daa bi tooi neei ni kpaŋ maŋ ka a neegi ka wum lahabali shɛli din beni. Marvelous Films Industry bi zaŋ bi kpalanzuya n chaŋ ti gbuni Foreign Production ka bi daa yihi ti gbali filim palli na ka pili yuli bolli ni Betrayer Part 1 and 2. A ti boli nyaan yim. Niriba pam daa diri daanfaani m-ba bia ka gbubiri yɛltɔɣa hali ni ti ʒe saha shɛli ŋɔ ka na gbubiri yɛltɔɣa. Ka man gbusi tibili ka wum din beni. A yi daa yuli Part 1 and 2 ka bi yuli Betrayer Part 3 and 4 ka ti bolli Reloaded. I don't mistake. N yɛla ya Part 1 and 2 maa puuni m ma bia bi daa zaŋla yuma ayi actili ka Part 3 and 4 ŋɔ maa yuma anahi ka bi zaŋ kpɛri di kpɛrigu. Baŋ man ka a dali ka nya anfaani shɛli din be di ni. To n bɔri ni m baŋsiya ni n nyɛla gumbindigu m pala gunsarigu. A nya pupuɣu yɛtɔɣa maa ni pa chani shɛm maa. M biliviya kaman Fidaus ni yi polo, o ni tooi di n nyɛvili. Di zuɣu di zami bee ka a saɣi ka n saɣi ti o. Ka Fidaus ti ŋmari ʒiri o, ka a yɛn ni chɛ ka a saɣi ti o. N saɣi ti o. A yi fuhi, a ni tooi yɛli, a mi yi yɛli, a ni tɛhi, a mi yi tɛhi, a ni bɔhi, a mi ni bɔhi, a ni vihi, a mi yi vihi, a ni nya, a mi yi nya, a ni baŋ biɛhigu, a mi yi baŋ biɛhigu, a ni bɔhim, a mi yi bɔhim, a ni baŋ, a mi yi baŋ, a ni lahi bɔri ni a bɔhim pahi, kadama a ni bɔri ni a nya. Di tamli yurili yi ti be luɣ shɛli polo m-ba bia ka nimmohi be nimaani, baŋmi ni barina gba bela nimaani. To amaa nimmohi ti lan be luɣ shɛli polo, nyin baŋmi ni tulim nyɛla din yɛn yina nimaani. Di ka ti boli Betrayer, Part 3 and 4, Reloaded. Nir yɛn di wahala kaman di wahala shɛm ŋɔ maa. O durila kpukpali tia n-lu biligi ni. Sheje kpima ayi ŋɔ laɣigbali ŋɔ zaasa ka sheje kpima ayi ŋɔ bɔri ni bɛ di n nyɛvili ka zaŋ buni ŋɔ zaa. Ninvuɣ shɛba ban be bimbila, kariga, Kushɛɣu, nti tabili nayɛligu ni waaliwaali, Dagbaŋ mini di tiŋkpaŋ kuɣa zaasa. Lala filim ŋɔ maa nyɛla din yɛn chɛna ka sokam deeg o ni. Betrayer, Part 3 and 4, Reloaded. A yi bɔri filim ŋɔ m-mi bia saali na gba baanyɔri, di ʒe saha shɛli kuli mali wɔla, baŋ mi ka di ni mɔhi, a ni nya a dini, bee ka a nya tiŋa nya. 30244 853449 bee 0243 924488 bee 020 6464 770. Din ka ti boli Betrayer, Naan Yim, Part 3 and 4, Reloaded, chɛ maa ni. Boss. Nim balibu naam ma. Zuɣu ŋuna so n-kani yɛn faagi a bahi. Oh, zuɣu biɛɣu lana. Ti ʒimi ni ti suhu yini ka a chaŋ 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 kana ni a ti zaŋ a yɛla mi. Nyin ni tom kana a bi nya so n-zuɣusaa ka a zani. N yɛn yɛla mi, a kul nya bugaluu din do a tubo ŋɔ, a dihi ka bugaluu maa biɛɣu ŋɔ ni neegi, ka nyini yaa ka kariwana maa zali, ka nyini yaa li zali, ka a ni yaa li zali maa, ka di alahi ʒimi ni di tuŋ ti yɛn chaŋ ti nɛm li. Ka a sahi ka o mali ninkpeensi. Ninkpeensi bee ninkpeensi? Ade, ade, bini ba, ade, ŋun tuŋ ti maa. A dɔɣimi kpe ŋɔ zuɣu. Wa bi waɣa gara, wa bi gara. Paɣa kundɔna buɣili salim naa, yiɣisimiya kom! A nyɛ bipuɣimbila so a ni yɛri maa? Bipuɣimbila maa o tuli pam, o tuli pam. Niriba maa yɛli ma ni ti buɣisiri o gɔɣa ti ni di vi. Zaŋmi suɣilo. A yi zaŋ suɣilo yɛlli kam ka a yi gari a yɛn malila nasara. To amaa a yi chɛɣi suɣilo daŋa yuli bolibu zaŋ chaŋ duŋ ŋɔ polo sanfeela a ni pooi. M bi jɛri a pooi. Di pirigi, di pirigi. A yi dimbɔŋɔ, din ka bɛ booni bukpahinim sampani, sɔnim sampani, ŋmɛŋmɛ n-je. A yi zaŋ a bia leei kamɔnaa nyini yɛn ʒi o kuɣa. A ba ŋuni? Mani nyɛ a ba yaa. Di mi yi nyɛla bɛ yɛli bia tɔɣisiri o a ni paai nim shɛli a ba nandaamba zuɣu din ka a ŋubiri maa. A paai lala nimdi ti nandaamba zuɣu. Hal ti taani zuŋɔ, a ba bi mi ma shigaari bi. Amaa yi daa nyu dam daa naan ku bo bin faliŋ ŋɔ naŋgban kpulli ŋɔ la. N yi o kara kubacha kubacha. Ni yɛri maa yi wahi o bɛ bumbɔn shɛli maa ka paɣa ŋun dee wɛn niŋ ka nintam yina o ninni o niŋ nintari. Wai! tooni ka shi di tali ka A chɛ din nyɛma, a nyɛma n shɛ din nyɛma. Zaŋ a jɛrilim maa paari a chɛ. A ba daa jɛgu. Ai, n ti a ti niŋ biɛrimi boo. Ai, ti do na pa nyina pa bia. A ku pa nyina pa tali le mama be tahi. Ai, je n ku a je. Nyaŋ do a le kama ŋuna, ma ŋuna. Ma ni do di do ko na ma nya, ma ba na nya ya. A zaŋ a jɛrilim chɛma. A tiri sisa. Na, ni ŋun nyɛ kana ka o yi bɔ ni o yɛma. O namba ni ku pun ta yɛma maa. Wula ka a be shɛm maa? Ai. N ti a ti niŋ ka alaafee. Sisa paɣa n suɣulo. Sisa, a tiri. Burombɔŋɔ maa ti suɣulo ka n man tiŋ o yɛ gola. Kaman ka ti bɔ ko ti jɛ ni o yɛma. Ai. Laa ka bi booni nyɛla. Ka laa nyin tim o ko ka ti Paɣa n suɣulo. n tim jɛrilim shɛli o ni O di ka alaafee. A nyɛ. Ai. Ka a ku tooi na ka alaafee. Ai. N ka ya be wuya. N ka ya be ka be ka kɔ fɔm. Ka bi yaani ban ka alaafee bɔra. A ma yɛltɔɣa ni kuli. Ai. Wuma wuma. O yɛma ni wa be wa ka be wa be ya. Ti ka ti ma maa wula ka a be shɛm. Ma man. Ama ba daa bɔ. Ma nyɛri tabili. O kɛ a naa ni shɛli bɛ ka bi. Hey sister, daliri shɛli din chaɣ n bɔla maa bi nyɛ shɛli pahi la n gariti maa ka n nya ka n suhu gbaagi a pam. Di zuɣu ka ni bɔri ni n bɔla baa ka niŋ mistake chaɣ n bɔro maa ka a ti gaba yɛltɔɣa maa shɛm maa. Di zuɣu di yɛltɔɣa ka di nyɛ problem a wumiya o kala alaafee a kpahi na so lihimi ka ti n suhu ku gbaai ni ku nya maa n suhu gbaagi a pam Naawuni gaafara. A suhu gbaagi. Wari ti chɛ a suhu gbaagi. Ni ma niŋ bize pam. Wula ka taɣima zaŋ yɛli ma ŋɔ yɛltɔɣa kpima. Ka n suhu ka wum ni ni shɛm tira. A mi a maa mi a na ʒini bi mi so ka ti mi o ka a suhu gbaagi o mari mi. A nyɛ lala. So din niŋ ka n suhu gbaagi a pam bɔla zali yɛli maa di tu na understand kpahi lala ka saɣi shɛli ni ka n suhu gbaagi a mari ka yɛra maa ka yi niriba ayi chɛni. A suhu gbaagi o to ni lihiri o zuɣu. Aba ai sister bi dirila. A yɛn ni tɛhiri zuɣu bee wula n dii ka saha n je lala. N chani maa sister dimsigu maa bi wuhi maa yimba so wula ka ti yɛn niŋ baŋ. To man ni n tɛhila di zuɣu ka naan ti chiriga a yaha lan wahi n yaŋa. Ka n wahi n yaŋ ka a kana ti zama za gala ka n niŋ wula. Ŋuna a bi bɔri ni mina a nyɛ ta because a bi tim a namba a mi bi wuhi maa yaŋa wula ka yɛn niŋ to baŋ ka bee ka mina a yaa tooi niŋ tam. Aba sister lindi ni. N kala phone n naan ta n namba. N ka phone. Ka pumpɔŋ waa ka tɛha. Maa kpe ka ti chirigi taba. Biɛɣu ti sani lan chirigi taba kpe. Bee wula? Ma ka n yaŋ bɔŋɔ. A ma ka n gba yaŋ bɔŋɔ. Bura niŋdi ma lɔŋ tɔŋ chɛ ka n chaŋ n je ti chana. Aba sister. Oya, oya. Oya. Hey! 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 Ni, oya. Wata nyama ya. O o ti ma ni ti no ye. Oya to ye. Oya to ye le. Kalim Nasir. Suhumaya ma mini bro sai a chaŋ town. Ai man sa pun kana ka To ti sai a chɛnimi Naawuni zuŋ ti nya biɛli so kama ni yiɣisina na ʒi nyɛ lala bia. Naawuni zaasa nyɛ bia maa o mini o friends chɛna ka maa mi vi ŋuna man jɛli o mi mini o friends chɛniya so ka a yɛli n bro o boli lala biɛli maa o ya chaŋ ti ti crown chaŋ ni maa na o sa niŋ shɛm maa ka nyɛ kpimdi jɛrigu ŋun o no ma sa bi tahi no n sa bi tahi no niŋ lala so kaman kana o ni chaŋ ti saɣim yɛla maa bahi kaman chaŋ ni ti balim gɛl maa so ka yuli n suhu gbaagi o shɛm saa sa nyɛ gɛl maa ni tahi shɛm n ko tahi no no ai ni ni yɛro shɛm maa o ŋun ku tooi understand ni ŋun bɔri yomyom pam. So laa bia maa ŋun a lee mi o ni be shɛli polo? No. Kama a yɛn luɣimi ka o taai maa bee m bum o taai? Ma sa yɛn luɣimi ka o zaɣisi maa. Ka o kuli lihi ŋɔ ka taai. Bia maa nyɛvili ŋmaala ni m-bala. Ai because ai wula ka n ʒiya ŋɔ ka bɔra ka yɛli ai. To bee wula? Yɛtinim ka boona original nangban shikiri. Di mini niŋ shɛm maa yaa. O bi mi ni ti yuli m booni kɔi. Di mini ni sa niŋ shɛm maa yaa. O friend maa chɛrigu maa bro maa saya ni guy so boro mi. So no mi so ti sa chaŋla girl maa yiŋa ka o ti wuhi ma so ka sa to n baŋ ni yɛn confuse o zu maa shɛm ka o boli o yihina a kpahi labi so n mini o sa meeting ka o ya ni a ni o ku yɛli ma ni o ka saha maa ni o ka saha ka sa balim o sa balim o pam ka o ti nya ni di niŋ shɛm maa ni di ka problem ni parks and garden a ku chani yirim police park polo la a nudirigu polo la laa parks ka o saya ni biɛɣuni ni mini o sa meeting maa ni di sa nyɛ shɛli kam zaa ha ka o sa yɛli di zuɣu ka n bɔriya a mi di sa tu ni ti niriba ayi ŋɔ maa yi niriba ayi ŋɔ maa ka yi pahi n zuɣu ka ti sa chaŋ ni maa ni ka yi ti yɛli paa n confuse bia maa tam. Bɛ ʒi niri zaŋ boli zɔri. Yeah, my man. La ya no la ya. So gunda ki zali shɛba. Ma biɛɣuni. Kamala. O sa kuya ni kama 4:30 going. Zaawun polo. Okay, biɛɣuni sa ka program shɛli. Ka tiri niŋli dali. No. Biɛɣuni maa sa ku tu ni ti chaŋ ti face bia maa. Ti ku tula biɛɣuni maa ka ti chaŋ yaa n ti mali so noli ka o baŋ ni ti ni ŋɔ ti bi booni ti mi Elias Nangban Shikiri. N dooni yɛri maa yaa biɛɣuni yi mi zaaha mi ka n sa ka ʒiya. A mi buro kuna ka yi niŋ kana. N sa chani la buro sani. So wula ka ti wɔri o ku kani man bɛni. Okay. A kandi ka problem. A sa kuna n san ta feedback ma. Original. Malala. Nangban Shikiri. Yeah. Sai dan sulma sa pai. Ka ni pun yɛla shɛm din pɔi ka ti naan yina maa mini ni pun yɛla Hamida yɛltɔɣa. Hamida mini di ʒiya ŋɔ maa di zuɣu hali a di pahi yɛl o sɔŋ ma ka o understand because ni yɛri ma di ŋmanila kaman o malima mi diɛmda n mali nimmɔhi ka di ni so Nasiru a gba kpaŋla a yɛn tɔhi kom maa shɛm. Hamida mi ni ni bi mali ŋɔ di bi ŋmani ŋun mali niri diɛmda yaa malila niri diɛmda. Abu ku bahila ni ku mali Hamida. Ŋwɛ. Di pala n bɛya mi ni n ku saɣi. N gba bɔri ni n saɣi. Amaa m ma ninkuuni pam. I understand binshɛɣu din chaŋ gba mali ma muɣisigu. M ba niŋ hard pam. Lala ma zuɣu ka a deei ka a niŋdi lala. To chɛli ka saɣi di dola a ma ŋun yɛltɔɣa. Saɣi ti ti, tinim din ku nyɛmi ni a saɣi ka a nyɛ lahiʒibisi ni maamaachi din yɛn tum tuuma shɛli. Din ka ti ni ku bɔri, din ku bɔri shɛli a sani. M bɔri sani. Saɣima, to saɣima. Ku tooi saɣi. Amina, a Nasir ni yɛri maa, di saɣima ka nyɛ binshɛŋa Ka nyɛ lahiʒibisi shɛli din beni. Ti ni ku bɔra ŋɔ maa, Naawuni ti ku bɔra mi ni yɛlimaŋli ni ka ʒili nyɛ. A mi yɛn nyɛli shee a saɣimi ti ti. Di saha n baŋ ni ti nyɛla a yɛltɔɣa shɛŋa maa ka diɛma diɛma yɛltɔɣa ka ti diɛma. Naawuni zuɣu. So a lihirila di ni ka ti baŋ ti yɛn lɛbigi li shɛm. Razak, di pala m bi bɔri a mi, n ku tooi saɣimi. Ni saɣi gba a ku tooi kana yiŋa, kpɛ maa ka ti ku yɛn nyɛri taba. Nyama, saɣi ti ti bee a ku saɣi? N dee saɣi ti ti ka nya ti ni mani ni Nasir to ti ni ni kana a yiŋa ka nya A yiŋ binshɛɣu. kandina zuɣu ka a je ni a saɣi ma. Ami. A yiŋ kandina zuɣu, a ma zuɣu. N ma zuɣu yiŋ kana ka yiŋ kani. To amaa mani tooi zali a zaligu. Ka yɛla ni a saɣi ti ti dii baŋdi a ma ŋun ti n-fuɣi li ti ti gari nyini ma. A bi mila ninvuɣ shɛba a ni kpɛri maa. A bi mila a mi. Oi! Amaa ti ni ti timdi a ni a ka a ti boli ti na. To nyin dee ku chɛli ka saɣi ka wum ti yɛtɔɣa maa. N-nyɛ nyaa din tum tuma bee di ku tum? Nyin din ku nyɛla saɣima n-saɣiya. Saɣiya ka a nyɛ lahiʒi. Ti ni baŋ ti ni yɛn niŋ shɛm. A mi kɔi? Kɔi. A ʒi o bi tiriŋ ka bɛ booni kɔi maa. Saɣimi ka a nya a ni baŋ kɔi nima. Yes. Ai to la ka man bɔri maa. To la ka ti bɔri. N pun bi yɛla. Ai man. Razak man pun yɛla mi. Naɣila nimbu bi palila Amida. Ai. O saɣi. Oi, aw mi a. Nasa. Ami ami. To yuŋɔ ŋuna naa zuɣu n ku nyɛ gɔmbi. Ai di a niŋ laa ka bi yina. Di a ku niŋ laa ka bi yina. Aba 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 n yɛn yina n ni yina. N le yɛla n suhu ni paligi shɛm. Ai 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 ai. Ku yim na. To yuŋ ŋɔ ka ti yɛn di paati. La? Eh, di zuɣu ku yim na di niŋ laa ka bi Ka paati maa a mi di o ni tooi yina bee? Ai, ŋun dee ni tooi su saha maa yina bee ti kamina ti zaŋ a yina. Ato, yaa zom Naawuni, eh, a yi kpi, a mi daa o mama, o nini kuuya pam, di chɛ ka o mama baŋ ni ti tim a mini a bolo ni la. Atos bee Atoi gba, zom Naawuni, zom Naawuni, ti mi o mi ka yɛra a ni o kpi ni ku boli ni o chim tiri. Ku yɛlimi ka di ti o tabili ni. Ti bali daa. To, a ma ni boyo. Ma mi o Amida. A mi o, Amida. To boli mo na. To. Ka ya da yogota. To. Nkana kuji nkana kuto. Ti kula Atos. Ka bi yo. Doo amaa naɣila ti ku suhila ti zuɣu sɔŋ ka chɛ Atos bee Atoi gba ŋun ŋuna kama o ŋmana dii paai di ŋmanila kama o ku kpuɣi yɛltɔɣa kanna. Ŋun ya ni ku zɔri o maŋa. So o ma O zɔri o mi. Ai chɛ ka Di ŋmanila so kama ku di mi zɔri ku kpuɣi bini kanna ka wayanim maa shɛli ti na gaai ka di giraani maa. O ni tooi chanila ka di Waya giraani. gabi ma, waya gabi ma. Amada. Yina ma ni tambɔli maa naanzu di ku mutu maa Wula alaafee. Aunty. Na. Ti lɛja tun yɛ ni ka n ti bɔ n bɔ. Nubo. Lɛja tun yɛ o yɛ na n ka n ma ni yɛ to n yɛn bɔyo mi di zuɣu ni ta bɔyo ta ti kana ta man dibi yɛn yɛla to ni ta bɔyo ta ti chaŋ. Ta ban tuyo ta wɛ ka o bala ka yɛn kɔti. An ku yi gbɛla ta paɣa. Maimuna! Maimun kparima! N zo yimina ti wum. Naan zuɣu ashee ka a suhi. Maimun kparima! Naan zuɣu n chɛ lala yɛltɔɣa ŋɔ maa. A ʒiya n chɛ a niŋdi shɛm ŋɔ, n yɛn chɛ yuli ŋɔ maa ka wula ka a niŋdi shɛm maa. Paɣa suli n ku lan bɔla lala. Ai. N zo wum ma. Ni Abdulrazak kun tim na ti booni. Jaɣamilo maa. N pun bi yɛla, ti ŋun yihi a nyɛvili yili ŋɔ. Di sini ŋɔ maa, lala jaɣamili bili ŋɔ maa, ŋun yihi a nyɛvili. Ni o niŋda lala ka bɛ yɛli ni kamaa dee o ma kam bee yɛltɔɣa shɛli n nyɛli. N kpɛla ninvuɣ sini bɔŋɔ ka a nyɛ o. Jintuya ni kugu nyɛ a dee di N zo ba, a ni mi binshɛɣu. Kpaŋ sirigina ka ti doli kpɛŋ. N chɛ, a bi wum binkɔbigu o ni yɛri yɛltɔɣa shɛli. N yɛn bo na jiji baa bee ninsigi. N ku ŋmɛla ta paɣa. Wula ka a ka ti gooni zo bibila? N ti a ka alaafee. A yɛn ti jɛla daani kɔya. Ai ma yele ya bun garma garma. Chema ta je aka babu sasa yon vinga. Chama fiye chachana kuwa. Garma ta je jami'ar parale. Chema chema chema. Ose, Chisewa, Kinako, Champion. Jabulani. Nta ba wumni Dagbanli yɔ. N b'o wuli bɔ Dagbanli. Eh, ka ti se ka bi shee niŋ yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa an nyɛ. Dagban bɔ n fa, yi Dagban bɔ n fa, zaniya. Dagban bi fa sanya. Yinim kan yɛri maa. Zom ti ni tooni chaŋ. Nyam. A yɛ zaɣ yoli maa ni gbali chaŋ. O. Hal amma dɔɣiro ku tooi di o maŋ niŋ ma. Wallahi nyɛ ŋun zaya ŋɔ. Tumo ya. Ko bɔbili nyaa. Wani kuma zali ka nyingoli je ka kulikuli. Tumo ai. Mana je bi to. O yuli ka sagbarigu. Kai, ani je ka kuntima. Amma. Amma ma mina. Yana. Amma razula o ti ke cheto. O pa ka to pali. Ti ke ma da pa cheto. Ka kan zan pa. Hi, lar kan forma kul tumo ka ma. Dikka ma da zu kan kenan libgili. Dikka ma. Kama zuŋɔ man wɛsi ti yɛli mani ni zom Naawuni Ashe ya ni tun. dashi ka ni dashi To mo a tiɛn bo man bia a jɛ hali an daa nyɛ biɛra mana poli to to poli maa ma ko mina a yira Ba bi yeli. Ba yeli ba yeli poli ni poli maa yɛn labi mina. Jama aja atutubo. Ŋun puli yuli ka yaa kikali o ni kɔɔ ni ko yaala ka paɣa. A ku je ka ban. A jiri bari O kpuli ka o kpuli zaya ka di bɔl maa. Nyɛŋa bi dibi ŋɔ a juju a jo bi nyaami ta ʒɛma. Ni ba mina waɣali zuɣu buni. N di o ta paa. A kuli lihiri ka ŋura nya. Mun puli yuli ka bi yɛla ni kura yɛla ka ku maaga ma ka bi ʒɛya turi so. Eh? Nyene, zama. Ndo labna. N pimi, n chami ka ti nyaan doli so. I no mistake jua ti puuni yo na so ti mi ŋmaaga zuɣu. An sayi ya ma sabula be za a yi na rufana. An sabu dan kunna kan sabu ti. Ka wula ka mi yɛli. Ka a lee fɔŋɔ maa ma ankara maa di tu ni di a lɛbigira a ti yɛn ku lahi gba ku gbaai binshaɣu jɛla kuli. Zuŋɔ dabali ku bɛla n tɛha ni ku tɛhirimi ni nya ni kuli yɛn nyɛ dagu shɛli na ku niŋdi biɛla biɛla. To man di yɛn bɛ nɛma maa yili paana a gba yɛrɛ ku pii ginda a naan ku nyɛri biɛla biɛla. Bɛ wula ma pa. A ti yɛn kuli a gba ni nyɛ biɛla so. Ka yaɣa tɔ nim yaa yi chaŋ. O ku bɛ dundɔŋ ni pumpɔŋɔ. Bia maa ŋuna man kuli bi baŋ ninsali so ŋun nyɛ o ku chɛ bukaata biɛla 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 biɛla. Nyɛma ni yɛli o koli sambani maa ni maa o bi koli sambani maa ni o ku chɛ saɣari maa ka di suɣi n doli. O mini bihi n di o ku laɣasila bihi kpɛ o shee ni. A ti mani chaŋ ti da yunis maa ka n yɛro ka o yaa turi ma. Di bi nyɛ mani an zaŋ a maŋ lee tibili. Ti bihi ŋɔ ŋɔ yaa Dagban bihi ŋɔ maa bi kpuɣila bi maŋ kaman ban Dagban nachimba di bi tu ni bi kooni saɣari man lala ka bi kpuɣi bi maŋ shee bi chaŋ nyɔŋ polo ti nya. Ti ka bidibbil ŋuna sambani ni nyini n kooni. Ka shee man la ŋun naa kpɛ ka lan yi sambani ni n ti lan kɔri. Ka mali la. Shee nyini n kpaŋsiri ba ban bidibsi maa tuma. Amaa. That's right, yeah. Na. Tanda kwa ni kwa. Na. Yes. Na. Wa. Yila ma biya ku ne kuma ya ne jiya. Ka san ban nan yayi to. Oi. Samban ni nyɛ yɛltɔɣa. Ai yɛltɔɣa bo. Kula din tariti graphics nim maa so ka na n chani ka n ti gba shɛli polo din ka ni nyɛ yɛltɔɣa shɛli maa ka yɛn chɛ ka n ku deei n doli kpɛna ti deei n nyaanga ka na yi chana. Yɛltɔɣa bo. Ma deei Razak o mini o biɛli maa man nyɛ ba la Azisalimi yiŋ maa ni n kuli galimi Amida mama ai. Nyama Ajiya Naawuni pahi ba zuɣu. Ka yɛli maa nyama. Bɛ bolila Amida maa yina n-tɛhi bɛ boli o mi maa ka o yina n-ti gbaai ba n-ku ti ba hali to di bɛ zabiri maa n-ti tum tabili. Ŋuni n-tum tabili? Azisalimi maa. N tuma ni wula ni bɛ anu. Ni bɛ ee bimbo bɛ ni baŋ ni ka sheege yili ni ka bɛ yina, bɛ naan ku kana ti boli o bia zali ni bɛ lɔɔ. Ni ka a kpee nyu a di zaŋdi bɛ di zaŋ bɛ mana ti maɣis o n-yɛn bɔri o bia. Shee kam bɛ zamani kali o ni yɛli ni ee alaha zaŋ alaha paŋ na ti chaŋ ma kɔŋ maa. Dini man kuli la yi naa yuli man kana ka ti di diri shɛli ka di nyɛ ti paŋ Nyama, nyama yɛltɔɣa maa yɛla ni. Bɛ ni yɛli maa a wuhiya. A beni ka bɛ yɛli li. Man lee gariti Ni ni man ŋɔ m-paŋ liɣiri chaŋ ma ka. Ŋɔ man ti pun chaŋ ɔfiisi bahi o, di ni ku chɛ ka n. Ŋɔ yaa yi, a nya paɣa maa ni o ku tooi yɛli lala yɛltɔɣa. Ŋɔ yaa O na n sola ŋun, o sola ŋun ka yɛn yɛli lala yɛltɔɣa. Nyɛla, nyɛla na yɛl kurili. Nyɛla na yɛl kurili. Nyini zali ma ti daa, ti daa chaŋ ma ka. A daa zumi, a daa zumi paagi, so, Nigeria baa galisi. Man ŋɔ daa liɣi a daa shee. Man ŋɔ ŋuna ni kɔli o zaŋ ma ʒi ti yili maa ni. Kpɛmi n sarigi tima na ka ti chaŋ ti chaŋ ti lu. Yi shiri chaŋ. Ti yɛn chaŋ mi ka daa shee je nya. Ka shee je nya ma mi. Ti chaŋ ti luri o yɛn chaŋ mi n-ti wuhi o ka o baŋ ni ti daa nyɛ bihi mani n daa luhi o. Ka o baŋ buɣim o. Ka paɣa bɛni. Ai, nyɛla. Ʒiri kom gba ka ʒiya, man yi nyaɣi man garigi yɛltɔɣa maa, yi ku yɛli hali ti naai, man yu dolo mi yuuna. N ŋɔya, o na mi kana ti yɛli lala yɛltɔɣa. Nyɛla zaŋ sarigi tima na, zaŋ sarigi tima na. Ninkurigu ka a niŋ maa. Zaŋ sarigi tima na. Lala bɔhisi di bi tu ni a chani bɔhiri li. Ka kul zaŋ fo n-ʒi a yiŋa ninkurili kpamli ni nyɛ shɛli. Din chɛri ma nyɛla ʒiɛmi shɛli o ni tuma ti chaŋ. Yisima, yisima ka ti chaŋ, yisima. Yisima, yisima ka ti chaŋ. Ma bi pahi yɛltɔɣa ka bi nyɛ yɛltɔɣa lana a wumiya bo ti chaŋ. O ti pahi ŋɔ yɛ. Di wa si ka man ko. No, ama ni ba mi shiro, ba ko ni nyɛ ka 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 ti ka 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 ba mi shiro, ko ba ko ba shi ba. Chaŋ ka ti chaŋ, chaŋ ka chaŋ ka ti chaŋ. Chana. To ni cha, ni na ba mi chaŋ. Ma ku chaŋ naa ni labisi. Ban bala. O yɛlila ka ʒiya ka di wuhi. Yɛltɔɣa buni ti bala, wula alaafee. Doro, duŋɔ la n bala. Duŋɔ la, Ayi salimu. O ayi salimu ka yi bɔra. Ayi pɔrɔmɔ ti. Ayi ti ni jɛ yɛltɔɣa kpalim, o yi bɛni ka a boli o ti ti. Ayi. Wula. Nyama, amaa paɣa maa yaa, o bi puhi o. Ayi, zuŋɔ, yɛ zuŋɔ n baŋ ni i o kpa yin yaa. Zuŋɔ a ni baŋ ni a kpa yin yaa. Bɛ bi bɔri ti nim ka kɔŋdi ti. Nyɛma yim na shɛŋ, shɛŋ ni mi yina. Shɛŋ, Aji Salima, a nyiriga. Yaa nyiriga, a kula, a kula. A nyiriga, a nyiriga, ale, ale, Tu din ka tu na. Nyɛma na yɛn kurili na yɛn kurili na yɛn kurili na. Ban zu bɔbi tɛmɛ. Nyɛma, zama, zama, n chɛ ka niti bɔ. Ban zu bɔbi tɛmɛ. N zu bɔbi kana ti zaŋ maa taka. A ʒe o ti lahi chaŋ ba ka a lahi sani. Mani n daa bɛɛ la. Mani n daa bɛɛ la, na yɛn kurili. Oh! Oh! Nyɛma, chaŋ zo. Chaŋ zo. Na yi n zo n ti paagi a ʒiya. Nyɛma, nyɛma. Yi yi na yɛn bɔbi. tum ye ŋɔ tamali ŋɔ bini ye nyima a yɛlɛ nyin yɛlɛ ka bini kuma. Nyama wai a chaŋ ti zaŋ ama jɛ ama wɔm guna ɔma tumi ɔma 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 wɔm ma tunu changu chanya changu changu anyi na anya anyi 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 Ano zena bia. Nche ya be kalma ben chara ka ka ba chapwa. Ken chama. Oh, na on chiri mi. La. No one. Wa me feruza. Oh, ntuo ma ha na ti gba wo mo ngba gba gba. Nda wo bai. Ko chi na ka muna. Wa me feruza. Ai ku ta ku isra ku ko ta. Ai ku ko ni ngum la ni yele. Ngo nyi bi tra tiri nyi nyi o ye. O sami ya nunguni yele kale chiri shang. Ai wula ma pra. Okay. Ano na zo zena mi wula ti ku na na zo ma ni na ji pu yenga. Mi wula da ke ma da ya. Ku zan. Ai. To bi ya shara jara gba de tu na na ku isi ni ni ku ma ku chang na ku ko. Ka se ku she ka mu so le sha ko yan. Ko tu ata ban tu ti shege. Oh. Wa me feruza ma ma no ku gba wo mu no. Ko chi me ma njwa. Oh. O wo o se o me ka shirba na ma njwa. Ka wala ya bala ka man mi ansia. Yen ko ji. Dire ko tai surba ai chang to bon ti. Yi chang to bon tu she ti ka chutta ma ta bu ka ti ji ta. Yin chang e aji e wo yul ma ba. Aji salmo yima. Un to bolo bia ko ti ya ha tu tun table ma. Tanam ba chang shapolo. Al. Ijabe. Chang ya. Ato ya icha. Te ba chang shapolo so sai ya nan kana te mi to town ni ma na haka man ni chang ma. Ai te ba chang shapolo. Ma me o ku ya ma. Ntu ku ya ku ya ku ya ku ya ku ya. Kama mbaga go ba. O na ya ye. O konko nya pa. O konko nya pa. Nyama Razak mbla pol ni nya ni mani. Awu mi ya bi wo. Mbla pol ni nya na zo halin yitu ngum ni ka so kana ti yela no nya no na zo an che banzan bi nyi nya mpa nya. Anyin halan ni ye shari. Ehi. Ma ku yo mi ano yim bi ma yela. Ma da ka yoro ma. Ani ka yurlan kaman yurya. Yimi lan ma im so ni je shale dan kan yan zan nan. Ani ma kan yela. Nira. Duzo nazo kan yit bala nya aminu. Kan yit bala nya aminu de kan yit nan gum. Ni bi nya aminu. Dan dal ma ka yan sablam ni ni shale. Awum ya bewo. Ehi. Yeto ai kunja shoyan jembe jinjan jama tuma ina ye. Ta ba jan tuma. Ni to tuma ya wo. Ga fa ya. En ku ma ba. Mun ku ye. Ti ya chan ya. Oh, nan bo. Jeronya falam. Ai. Ma shwa. Ya, malika tu bopa. Mbopa ko kwa yin ti jin sha. Ya go nyama. Ma do. Ajiya. Ko ma ngo to ala kan ni anda ko. Zo wo to wa na bi ma pa. Asa. Kazi sanuka ya. Eh? ka n chachi a ʒi ʒi shɛli ŋɔ maa a bi nyɛli a bɔ naaya ni a bi nyɛ ni chahi ʒiya maa. Ni bi nyɛ luɣili kam ni chahi ka n ʒiya ka a lahi dali la ka a lahi da chinchini ŋɔ tiŋa. Ka bɔ n-chahi li? Ni bi nyɛ din chahi. Bɔ n-chahi li? A mi da da gɔra maa m manima ni o tuzopaɣaba kpɛna yili ŋɔ ti lari ma. Bɛ ku vuma mi hali ti chahi n nɛma. Bɛ ku doli yimi ka a kpɛri ma maa. Di ka daa yɛra maa. A nyɛ ni yɛra ŋɔ maa Naawuni su yɛtɔɣa shɛli ti doli nyaaŋa nyin yihimi n daalahichi o. A nyɛ ni yɛra ŋɔ maa yɛtɔɣa shɛli ti doli nyaaŋa nyin yihimi n daalahichi. Chɛla din puuni na ti August ni bɔri ha ni ya. A bi nyɛ yɛra maa zaa ni chɛ. Yi ni bolo na ti yɛl o. Nasir, a mini Kali, a mi ni boliya na zuŋɔ ka ti ti ʒi kpɛŋɔ maa. Problem shɛli m mali ma ni, ma mi n zonim nyɛ ya, mi yi bi explain li ti nya, Naawuni zuɣu n ku nya m maŋa. Naawuni zuɣu di disturb ma pam. Di mi nyɛla n mini Hamida yɛltɔɣa. Hamida kula girl maa. Because wula nyɛli n ma yɛli ni o ku lahi nyɛ Amida, o bi lahi bɔri ni o nyɛ m mini Amida. Amaa kana Amida ma gba ama. Di shɛli m mini a daa bi chaŋ Hamida nim yiŋa n ti tim a tɔɣiri ni o kpe ti bolo ka o kpe ka o ma maa daa yina ti tu ti turi shɛŋa maa. Ka shee so daa wum mi ka chaŋ ti yɛli m ma ka m ma suhuyisi pam ka o gba liri ba n ti yɛli ba n ti yɛli o ma maa funa. Bɛ daa yɛli tapim ka m ma mi zaya ni di ŋuna ni di niŋ lala maa ni o bi lahi bɔri ni o nya m mini bia maa. So ma ni lihiri maa m ma mi ŋuni n-dɔɣi ma m mi suhu yuui o pam. Di zuɣu m ma ni yɛli ma o yi yɛli ma binshɛɣu n ku tooi n zaɣisi li. Di zuɣu Naasir din kanna shɛm maa a mini Kalim Naŋa zuɣu m ma mini Hamida ti ti kuli ni chɛla taba. Hɛ? Ndo, bɔ yɛtɔɣa ka a yɛri shɛm maa? Razak, Di diri lala. N tɛha ti niŋ kala alaafee yɔɣu. M mala. Ai, kaman yi din ti niŋdi naŋgban malim malim maa, ti gba bi niŋdi li mi for free. Laa n-nyɛ li. Ai, bee ʒiri kam. Laa n-nyɛ li. Wula ka ti yɛn di wahala n-di kaman yɛtɔɣa bɔɣa ti daa bi yɛli bia maa. Amaa ti daa yɛl o hali ti yɛl o ni kaman hali o ma yi bɔra ŋun be ka wula, ti ni ku yɛn niŋ ŋuni maa shee ŋuna. So ka bo zuɣu ka a ti lan yɛn di ŋ-ŋɔ fiila. Ɛn bia maa, o ni kpe ti, ti bi nya ka o be ti biɛri shɛli ka di nyɛ biɛri biɛɣu. Bisi o. Man dihi tabili ni bia maa, a voog o niŋ a kɔbu ni a biɛhigu zaa yɛn neemi. Nyama Razak, nyama Razak, Nasir ba. Nyama a miya, a mi ti ma nim maa, biɛrim, biɛrim chɛ ka o ti yɛli yɛtɔɣa shɛli o ni yɛri maa. Biɛrim, o suhu kum maa biɛla, nyama a suhu ni bɔri binshɛɣu din ka a ma suhu bɔra, amaa biɛrim na kpe o, dina chɛ ka o niŋdi Ni a ni lan yɛli maa, a ma maa bi nyɛla zaɣ bɛ shɛli bia maa ni, so n-chaŋ ti ŋma ʒili. Simple. Niriba n-kpɛri sunsuuni maa, di tu ni a understand la. Ɛhɛn. Problem maa yaa, n gba di bi zaɣisiri o mi o. Baa din kanna shɛm maa, baa ma di zuɣu ka n boliya maa. Ɛhɛn, yi yɛli ma shɛm ŋɔ maa, hankali ka yi pahi ma maa. Yi pahi ma la bɛ. So. To ti ku zaŋ suɣuro, pa ni ku nyɛli shɛli, ku zaŋ suɣuro. Di chɛ ka a so vuu ka chɛ bia, a so yi lan vuu ka chɛ bia maa, di ŋɔ a ti kpiya. Because ʒiri kam ti ŋma o. So di tu ni ŋun mali a mali halli ka niŋdi ŋ-ŋɔ ka niŋdi ŋ-ŋɔ maa, ka ti yɛl o lala maa, ka ti gba zaa mali ti ni ti yɛn piligi ka ti niŋ wula, ka ti baŋ ti ni yɛn balansi li shɛm. Amaa ti yi kɔŋ ti dini ŋɔ balansi, mari ŋɔ a ʒiri ka ti daa ŋmari o ŋɔ zaŋ ti bɔhi ʒi ŋmari ba. So ku chaɣi ti baŋ ti nya. Razak, sɔŋ maa sɔŋ maa. Tin beni ŋɔ maa, tin laɣim beni maa ka doli di zuɣu ka ti beni maa o. Yɛlimaŋli yɛlibu. Yɛlli mi paai so ŋun bi yɛtɔɣa shɛŋa beni ŋun bi lan tɛhiri gbaari li. Yinim din bi paai shɛm ŋɔ maa, yinim ni tooi n yɛli di lan din nyɛ shɛm. Di zuɣu ku sɔŋ maa suhu tiŋgbani ni ka ti doli li balim balim. Ma suhu ni labina Naawuni yi bɔri. So bini la suha maa bini maa a mi a sa tooi chaŋ zuɣu maa sani ti deei. Man sa chaŋya ka o shii jinta ka bɔri ni di yiɣisi kaman saya ŋmali. Wula n kpe duri a ʒi gaafara. N kpahi maa laa bi garigi. Ka kpa ti a yiŋ bo niŋ a kpɛm mali ti zanimi ha. Pirigi maa namdi maa amaa a bi tiri jilima o oi. A pirigim li. Saferuza, a mini so n-zabi yɔ. Ka Razak ba? Eh? Razak, o ba? Sister, wula ka a actor last? A bɛ zo zali. Mna Mare. Hamida. M bɔri ni n yɛla yɛltɔɣa shɛli. M bɔri ni zuŋɔ zani a tariga ka zuŋɔ niŋ a first ka niŋ a last. Di lan kana yili ŋɔ balle a ti bɔhi Razak yɛli a wumya boo ka a kahi ŋmangura n-yi ka che Razak a wumya boo. Di pala binshɛɣu din ti doli di nyaaŋa nyin yihi ma daalahichi. Wula ka n Zuŋɔ a ku ŋmami taɣi. Ai, wula ka n ku ŋmani taɣi? Wula ka n ku ŋmani taɣi? Ai, man ni yɛli maa gba a bi yiɣisi yi duu ŋɔ ni mini a yɛn zabi. A din tum man ka yaa yiɣisi n yi duu ŋɔ ni man je tɔɣa chɛli ma ni. A daŋ nyɛla zaa ka a yɛn zaŋ o yɛla bɔbi a maŋa. A zaŋ a nyɛla ti man boli ŋuni yaa yiɣisi yi di chɛ ka n suhu yiɣisi a wumya bɔ n je vuri. A bi yiɣisi n yi suhu yiɣisi n ni kari a yihi mi bi bɔri ni n daai ka yihi wula. Isma, a yiɣisima, yiɣisima, a chɛma, chɛma, chɛma. Ʒiya, chaɣimila ŋɔ a daŋ zaaha. A ma n-nyɛ sisto daan tura mina ŋun lee nyɛ sisto. A ŋmaligi yi maa, chɛma. A mini a daŋ zaa yi nyiliga. Daan tura ka malila sisto. A ma n-nyɛ sisto mina ŋun lee nyɛ sisto. Ka lala ka Hello? Ah. Nazu ka a yuumi lan yaai sambani ni o di ŋɔ kpɛm na. Ai man bɔhimi di shɛm maa. To, bye. Aisha, salamu alaikum. Alaikum salam. Man kuli paala sambani ŋɔ ni ka nya a ko. Nazu a di English. N mi da mi na be sambani ŋɔ ni na lan ko. A na lan di a yuli. Har ka tiri ma mi. Man ku nya mi a to a ʒiɛm boli ma mi paana. Wula ka n ka a O, a ʒe ʒiri ma ka ti lee chaŋ la wula. Dabili ka man ʒiri kpɛri na ŋɔ. Maa mi yi biɛɣu nyɛ ka bɛ dɔha m bi niŋdi koi n kuli bi vuri paara polo ŋɔ ni. Lala? Ai. Lahaʒibisi ka man nyɛ sambani. A shee bia maa a ni daa kuli yɛl o ni o yi diri bili maa yɛla ni maa ni o kuli yi o yɛla ni. Man kuli nyɛ ba bɛ ni shɛbi shɛbiri bɛ maŋ shɛbiri shɛli sa sambani maa ni maa dabiɛm gba man kuli man ninbihi ayi ŋɔ n kuli nyɛ ba yi. Kula sambani. Ai, bɛ sa sambani ni. Ka o nini bi taɣi maa n daa pun bi yɛla. Bɛ yɛn yim paari sambani maa ni. So maa so tiŋa. Bɛ yim paari sambani maa ni ma ʒini ma pahi suhu ʒini ma ti ma o yihi a nyɛvili. O zo nyɛvili a ni je shɛm suhu o dari ma mi. Ai, din ti o dara ti ma o kuwa ni ma a nyɛ Razak ŋun zaŋ o noli kpa o kpa shɛli. Ai, man je ni n yɛla man suhu saɣim ni ni ma ni nyɛ o zaŋ o noli ŋɔ n-kpa ti ŋɔ kpari shɛli. Ai nyini. Dabiɛm gbaai ma. Ka daa kamina ti zani kpiɔŋ gama. Jaɣa Kaman m mini a nyɛla yim maa. Oi! To ka a shiri ka o yɛri nɛma niŋ ŋɔ maa, ka di ni nyɛ din kpe shɛm ŋɔ maa. N nyɛ daba maa ni dol o maa. Ɛhɛ. M bi yaa ni a yim Razak yɛla ni. Ka yi ka yɛri maa, ka bɔya taali ka bɛ lan yɛri a mini Razak. Dan lan daa kul ʒila kpe ka so gba kana ti yɛli ma, Zuŋɔ n zo hal a bi zo n zo gba. Ka n zo kanna ka a min o gbibi taba m-mɔɣisiri taba n-zo ninni. Waato a kamina ti yɛli ma a bi lan zɔri shɛli. A lan yul o ni bɛ ko n-yaala dapaɣ shɛli a ni na ʒi nya. Waato a nini bi tiɣi ma bɛ ka lala. Man ni je shɛli din ka nyin bɔra. Deo. Wato ni suhuyurim gari ma suhuyurim bee ka lala. Ni yɛra a maa ka a yi bi baŋ ni yɛtɔɣ shɛli din yi ti doli di nyaaŋa n yihimi daalahichi faa. Yɛtɔɣ shɛli yi ti doli di nyaaŋa. Yɛtɔɣ shɛli ti doli di nyaaŋa n man yihimi a daalahichi. A bini maa nyaŋya pam. Gula n kula deei li. Razak yɛn kpi, m mini o yɛn kpi. Wula ka a kaɣili ma lala dundɔŋ maa? Wula? N zaŋ kpe biɛɣu ni Razak, biɛɣu ni Razak, wula a ni ku ti mi? To kum ti ka vuhim. Kumi mini Razak zaa ka bɛ sɔɣi ti yiŋ. N ku lan deegi a yɛtɔɣa yi kpɛm maa, wula? Yɛtɔɣa kam, Naawuni pahi ma suhu. Naawuni pahi ma suhu. Yaari nyɛ bɛ o ka n yɛri alahichi alahichi bi bɔri ni o zaŋ li tum tuma shɛli a ni dii ʒi duu ŋɔ ni n dii nya m-pala a mini bihi ayi ŋɔ din be ma m-bala to bela ka a na nya maa n zo ti chaŋ ka n zaa bela ka a na nya maa bela bela ka a na nya maa oi. A bɔŋɔ maa a ku kpɛri koli ni a bɔri ni o dola ni kpɛra bee? Nyama atɔ o jɛrili n bala. Di yɛn A bɔri lala pam. Konyuri yin mali a ŋuna a toorila kom. Tala ka yi zaɣ nyu maa kaman ti nyu ka nyɛ ya yɛma ya wuya ka a nyɛma ya ai ya m bi yɛn doya chaŋ ti polo ya. Wuya. Wuya ka yi tu zaŋ ma chaŋ ti ku yɛma n ku yɛma n ku yɛma. A ni ʒiri o chɛna a mini niriba ti ti Naawuni zuɣu. Nɔma da nyin tahi Naawuni zuɣu. A yi bi yɛma ya Naawuni zuɣu zaŋ ban di ŋɔ na n ku tooi yɛma ya. Yɛm jɛrigu jɛrigu. N doo sɔɔri. N naba jɛrigiya pam. Yɛliya Naawuni zuɣu a ti ma binshɛɣu n po na m baba bua maa nyɛla bagi maa. Man di nyɛ bi yɔɔ ni nyɛ o Naawuni zuɣu m baba bua maa baya. Nyama o yaa kuma yo. Zaki baa ni daa chaɣ ti chɛ fila ka ʒiri maa, a ti zo paɣa maa, a ti zo paɣa maa, Naawuni zuɣu ka bɔri kaman kaman o daa dihi ma la vi shɛli kaman ni yiɣisina n na ʒi n-di lala vi. Domin boli chɛ ka n yɛn yi o daa dihi ma la vi. N daa kul yila m-bɔri yɔɣu kanna nti mi o mini o taba ka kul laɣim a mi niŋ sunsuuni. Kaman dindali maa fim ka m bi daa yiri ka n wolim n wolim o ti sɔŋ tiŋa. Di daa kul tu gba ni o leei kaman a mi m bɔri zo m-bɔŋɔ ka n yir o maa ka o yim tiŋa ka o zaɣisi Naawuni zuɣu. Di zuɣu di tu ni a saɣi so. A nyaya kaman Emma mini a mi mali problem. Di bi tu ni o zaŋ o nuu kpɛhi di ni domi o gba zaa nyɛla ŋun yɛn guli doo yili. Thank you, Ndo. Naawuni yɛli ma di teema yɛtɔɣili. Dabisili dali m-bɔŋɔ. N daa yaa gola n-gɔri shɛli n-nabi n daa eemirila tom irim wee shɛli ka chaŋ ka di bi kiliki ka n kunna ka n so ku kpɛma wee shɛli na ka n kana ti nya Feruza. Daa same Feruza maa. Feruza. N-doo Naawuni zuɣu di tu ni a ʒili a ti zo paɣa maa. Nyama. Ei! O daa ku tam. Di ku jio. Di ku jio maka ku jio. Jɛrigu nya a nyɛ ti ni yaa ku gbubi yɛtɔɣa shɛli kpe ŋɔ maa. Naawuni so ti kuli ka ti yɛlim ma bee ka a yɛli Feruza ni ti zaŋ o mi yina ti yɛri o yɛtɔɣa. A bi ʒiɛɣu a bi lahi yɛn nyɛ n sani. M bi lahi yɛn da bi ʒiɛɣu ti a. Laa? Ya ŋɔ man ku ya. Amaa jima ŋɔ mala mi ka ti ku yo. A jo din ŋɔ. Yimo yɛla ni kaman yɛla ni la nyɛ shɛli. Nyama, n ku kanna ti nya Feruza o mini o taba ka bɛ ku turi Ami ka o fo o noli ka bɛ tur o ka o fo ka n guli ni nya nya o ni yɛli shɛli bee o ku yɛli. O bi yɛli shɛli ka bɛ tur o hali nti tur o jira ni ka o fo. Lala ŋɔ dabisi shɛli n daa kula, lala ŋɔ ka o daa kula n-fo. A mi ka man ku nya lala ka zaŋ fo. N suhuri a bia mam hali ka n lihira diri yaa nyɛ wuhi shɛli. Action shɛli ni daa yaa niŋ ni maa yi daa naan yaa galim ma. N nabi, amaa a sista, n ka ni yɛn niŋ shɛm. Zak, a yɛli ma ni ku nya cham, naan zo chɛ ka ti yi o ti dam. Ka chɛ ti yi o ti Ko dam. chɛrili m-ba, m bi yaa yaa yim yɛtɔɣa maa yɛla. To a nyɛ n nyɛ ku yɛrili shɛm maa ti kɔŋ kula yɛŋ ka o ti ku ʒiya ka mani mi ʒiya ka o yɛlli ka bi baŋ ni yiri ŋula ti yɛrili o yɛltɔɣa ka o foma a wumya bɛ o ka pa la man yɛla a nyindi yɛlli ka bi wum ko na binshaɣu n bilahi n tantaa n bilahi n tantaa a mi bilahi n doli ma chaŋ shɛli polo. Yesaya man kula nyɛ shɛli gba di chɛ ka man ku kɔŋ noli tuuli. Ti foma. Russia. Isam. Ʒiya ka a yi na ti tuma polo kpɛri na gba a mara di kani ka saŋ ma ni polo n bɛ ni n je ni nyɛra a ʒini shɛm wula bo n lee tabi a ʒiya nyɛma gari leen gariga n chɛ bia maa suhuyobu maa n to ko zuɣu de suŋo bia ŋɔ tuma min di ma bia saa duu ŋɔ ni n ti n zo nima n zo so ŋun kpɛri na n sani maa a ʒi memun kparima kuli nyɛla sambanni naawuni ka nachimba maa ku zaŋ o ko ka ku vuli o sheeni n gbuba ka n zo memun a ti kpɛra kpɛ ŋɔ ni o ti yɛli n ŋɔ o kpɛra duu ŋɔ ni ti niŋ n ŋɔ ko kpɛra duu ŋɔ ni ti niŋ n mini o n ŋɔ ko kpɛra n ti yɛlo hali ti yɛlo ni zuɣu ka o kpari yinga yinga bɛ ka bo furo ni o ti ŋmaŋ n chɛ ka o kpari yinga yinga zali zali ka bini n tuma hali ti yɛli ma ni ka n daa chaŋ Maka n ti zu ni o ma ŋuni n daa yɛlli ka daa ʒiri kaŋ maa to a nyɛ hali gbɛgbɛ o a nyɛ n gbubi hali gbɛ shɛli ka bia maa bi taɣara tam kam n yi yɛla o yɛltɔɣa a je naa zaŋ tum tuma. Asia, bahi suɣulo a wumya bia ŋɔ maa yaa ti zaa bia n bala maa di zuɣu bia nyɛ o ka o yi niŋ binshɛɣu maa di tumi kaman a sɔŋdi a suhu a nyɛla yoo ka ti baŋ ti yɛn n wumsi o shɛm ka saɣasi o shɛm ka o ti be la dahin shɛli. N wumsi o ka saɣasi o ka o tuma ni binkɔɣila o ku tuma maa ti yaagi o noli o nyina pita n yɛlima ni n kɔɣisi ka yi yaa n zo maa di bɛni a lee bo mi ni n chaŋ ti boli n zo maa na bee to a nya n gbubi hali shɛli ka bia maa nini bi taɣima maa o bi tima jeli maa o bi kaɣisi ma ka n mali jɛlli bia maa bi mi ni n timsa ka so a sani mi kani din ŋuna ʒiri kaŋ maa ʒiri kaŋ maa m pa amida wato mani n je amida nyini bɔri amida to gbubi a bia a nyɛ zuŋɔ dabisili ŋɔ a da ka amida yi yili ŋɔ bee ka yi yili ŋɔ piima dibaayi maa ka n yi yili ŋɔ ka amida yi yili ŋɔ dibaayi maa. Amida. Amida. Naam. Come now. Habibi. Ma. Ma. Na. Na. Amida. Alaafee ka bɔra. Ya laafee ka bɔra. A bolo nyɛ. Baba ya, n baba nya. Amida. Bɔntali ka a tura. Amida. N bi miya ni n wahaliya. N bi miya ni n wahaliya. Bɔnda saha ka a lee kpila bɔntali. Dama a ma yɛli ma a ni tu o mini o zaŋ o turi shɛli. Bɔri ni n yɛli bia bi turi ninkura. Di lihi ni baŋ ŋun ŋɔ bi dɔɣi a zuɣu a ni tu o amaa ba ni nyɛma ka m paɣa nyɛ o la zuɣu a ma m-bala. A ku yɛn taai ma dɔɣi o ŋun ŋuhi dɔɣi jilima shɛm lala n-tu ni a ti a Yisa ŋɔ gba jilima. Dinzuɣu ka a kpɛm ni bi tum nimaani. A wumya? Lala dee nachimbili so bɛ ni yɛri maa m-bi mi o. A mi ninvuɣ maŋli n-nyɛ o bee ninvuɣ yoli m-bi mi o. M mi ni a ku saɣi doli ninvuɣ yoli. Di zuɣu kpaŋ maa maŋa di ti di ma vi. A wumya? Di ti di ma vi. Nyin dee suhu boori o ŋuna bee o ka o suhu bɔra m-bi bɔri sambani ni biɛhigu yoya yoya pahi. N dee baŋ ni a suhu boori o ka o suhu bɔra a, n chɛ ka o yi polo ka di niŋ din tu kamaata ni di niŋ shɛm. A gba a ni ti ninkura n chɛ ka n naan ku naŋgbankpeeni kpe a mini a ma sunsuuni. A wumya? Yɛli n wuhi zuɣu baa. Yes, amen. Sister maa ŋuna ma ma maŋ mi ka o niŋ pam mani bɔra bɛ Ka o niŋdi shɛm maa n jɛmdi di paagi maa. Di jimdi yɛla ni ku chɛla n chɛlo ti zaŋ niŋ ŋɔ n mi nyɛla n nyɛla bɛ bi bɔri ma. N bɔra amaa sister maa ni niŋdi shɛm maa di chaŋ ka n suhu bɛ. Ai di niŋ ai di ŋuna agbara kun jɛma mi bɛ ka lala. N jɛmdi di paagi ma nima yɛltɔɣa yɛn ti kuma yɛltɔɣa shɛli di wali n paagi ma n kana. Man pun yɛla ma ni kesi yɛla. Biya n ni yɛn shɛli kesi ma wuli. Bɛ wula. Ai bimbo ai di zaa jɛ chɛ taba. Di yɛrili la. Bi man ku yɛ man daa dani ka o niŋdi o shɛli maa. O ka o niŋdi shɛli maa di bi ŋmanila ka paɣa nyɛ ŋuna di bi ŋmanila ŋun yɛn ŋun bɛ kuli la. Man yɛla miya so ni mali asaawara na mali ŋɔ maa so a ku mali li. No, di tu ni mali asaawara ŋɔ maa ka a gba zaŋ a bahigu na ka di nyɛla yɛli wula. A yɛn advice la a kpee maa ni tima. Amaa a gba yi lan yɛri ŋɔ maa amaa saɣindila yɛltɔɣa. Pahi ya suhu n mi ni yɛn niŋ li shɛm a wumya. So ku vaanya binshɛɣu kam bahi. Ŋun ŋuna ŋun ku tooi ŋun so yurilim ku tooi zaŋ shee maa ni bɔri shɛm. Banya, kamya, pata ba ni ta yawa. Ya ta shuda. Mwadu mabo. Kaya mo masha. Da kwango. Ko. Yamin ya tupam. Mwe, mbo ma ha. Yo jang yo ya. Yo yo. Yo yo yo. Kamna, kamna, kamna. Atala apa? Kan kutoka bongo tu. Kada apa kau muru ban mana? Yana. Kita dah aku lama. Kau tak kana. Yana. Nam jar gula ban ku mani bisi. Fo wana bonya. Anya yang boleh nak anya ni. Anya, you tak apa, you tu apa mas. Boleh. Tapi jalan mana anya mana. Aku ni syampai tak. Aku ni. Ha? Masak dah. Jom wadi. Alam dah. Hey! Hey! Macam ai boleh bela. Tidak. Macam ai. Macam ai, macam ai, macam ai. Ma chɛli lala. A ti ban chɛrigu ŋɔ ka saha ku jɛli. Ŋun ti dira ŋun o bi di biɛɣu ni. La taali nira annaba n boliɣi maa shee ŋɔ. Nyin ka o di ka a kuli na ku. Yo ya ka ti. Di lan chɛ ka o dola. Kai. Di lan chɛ di doli ti. Chama la ma la kuli. Ti bi chaŋ shɛli jɛrigu jɛrigu a niŋ shee pam n fali ŋɔ. Aisha zuŋɔ din muɣisi ma pam ni kpɛna yi ŋɔ a foya ka sa ka di muɣisi. Amida mara sabu biɛhigu maa n di nyɛ so shɛli ni yɛn dɔla woligi bi biɛhigu maa ka bi woli taba di naan niŋ ma nyaɣisim pam n nyɛ walinli mini na walinli chɛ. A ʒiya yaa ka yɛltɔɣa bili ŋɔ nyɛ din ka a zaŋli wolisiri bala. Ka n zaŋ wolisira wula ka n ku zaŋ wolisi? Ai ka ku woli sheeni ŋɔ ka ku yɛlima mi ti a lan nyɛla ka ti yɛn zaŋ ku woligi o mini bia maa mi ti a lan. Nzo maa ninni ka n walinli jɛma. Zama ti bina ka n tɔɣisa binshɛɣu ti yɛn woligi. Chaŋ yɛla. Bɛ ka bɛ kana tumdi bɛ laalaata maa ka yɛn ni yurilim kpɛŋŋo di zuɣu yi ti ku kana kpe ka nyɛ bɛ zaɣ yino kam n kum yo dom bia maa n yɛl o mi je n wumya hali yi kana kpe ka bɛ nyo yin kpɛm ya puuni maa biɛla yi nyɛba bɛ ni kpe ka bɛ ku be ŋun zaŋ ma na o daa ku zaŋ ma mi na n-ti wuhi kpe di zuɣu kpaŋ maa maŋ pam maŋ ya yi maŋ ki tum tuma maa. Aʒiya suhudoo beni. Din dee nyɛla kpe ka bɛ kanna n-ti wuhiri bɛ yurilim bee n-nyɛri taba. Mali suhupiɛlli lahibali. Din yuli mɔɣu ŋɔ ni ti yɔɣu ni kam tin kpaŋ ti maŋa n yuli. Ti mi yuli ka bɛ shiri beni Naawuni gaafara nyɛla ŋun yɛn deei lahibali maa. Din ku beni ka n yɛn zaŋ pahi maa mi ti ni tuma ŋɔ maa ti ni yuli m-bala ti ni pun dila yubiɛɣu ka beni maa ti bi tumdi li samli. To di mi yuya ka di mi di niŋ ka tari ka ti mini a tum yuugi. To di zuɣu a ʒiya alikauli shɛli din guui maa kpaŋmaŋ maa ti yi ku n zaŋ lahibali maa na ti zaŋ ti a ka a zaŋ pahi ka ti yɛli. Ŋɔri ŋmani n kari puuni maa ku mi maa laɣiri ŋɔ a bɛ bin kɔɔli ma maa. A ʒiya din chɛ ka n yɛri maa biɛɣu ti sa je ni ti mini a bili zali ka saɣim kum. Binshɛɣu kani shɛli shɛli bɛn bɛni. Ko bɛni ka n zaŋ. Shɛli bɛn bɛni ye. Inshallah ni dee yɛli lala a gba shim ni pali bi tooni. Ko bɛni. Chɛ ka a ʒiya baŋ bee ba nam bɛ ku lan bol o a ʒiya. Lala n-nyɛ li. Lala n-nyɛ li ŋuna. Kpaŋmiya yi maŋ pam. Kpaŋmiya yi maŋ pam. Yi nyɛla bidibbil maa ka bipuɣimbil maa Naawuni zuɣu yin chɛliya ka bɛ zaa chaŋ. Dimiya suɣulo, kpaŋmiya yi maŋ pam. Yi liɣiri maa ŋuna ai, di ka problem. Mi maŋmaŋ mi maa ai. So n kuli ka liɣiri ti ya, man kpuɣi loori maa ka ti ya. Man dee so yubu maa di ŋme yi niŋ. Yi ka problem. N yɛn ti yon ya mi, n yon ya pani. Ŋɔ zahimbu ka n ti leei zahim shɛm bin namda zaa duu maa. Wai zahim shɛli zahim ŋɔ Naawuni di chɛ ka di nyɛ yɛlimaŋli. Wai ai Razak yɛla ni a yim bia ŋɔ yɛla ni ka a zaɣisi ka doli bin namda zaa duu maa. Zahin shɛli ni zahim ŋɔ din nini biɛri ni nyɛ shɛli yaa nima la Naawuni ŋmaligim li ka chɛ m bia ŋɔ. Naawuni chɛ ka di nyɛ aliheri zaŋ ti o. Mana jinye pagveli ko veli kamanyini avelim ko nkurma aikani magbakani. Marvelous Flips Industry, Bazabu Peresia, Jatibiri, Boro Production, Kabra Yitagbele Film Helena, Kapigil Bole, Nipi Treya, Part 1 and 2, Anto Bole Nyayim, Yurubam Gadri Japan and Mabia Kakuri to Holiday Session, Kanakuri, Kamagu Takum Biane, Ida Yul Part 1 and 2, How you be Treya Part 3 and 4, That the Bole Reloaded, I don't mistake, and Yellow Part 1 and 2 Mapuna Mabia, Brazil my actually, the Part 3 and 4 my neck was on the Kerbo, Bama Katalakanya Fal Shedim Biare. Tom Born Bangsia Ninyala Gumbandagu. Mpala gunsarigu. A nyɛ pupuɣu yɛltɔɣa maa ni pa chani shɛm maa. N biliiviya kaman Fidaus ni yi polo, o ni tooi di n nyɛvili. Di zuɣu di zami bee ka a saɣi ka n saɣi ti o. Ka Fidaus ti ŋmari ʒiri o ka a yɛn ni chɛ ka a saɣi ti o. N saɣi ti o. Anto yɛli, a mi yɛli, an tɛhi, a mi tɛhi, an bɔhi, a mi ni bɔhi, an vihi, a mi vihi, an nya, a mi nya, an baŋ biɛhigu, a mi baŋ biɛhigu, an bɔhim, a mi bɔhim, an baŋ, a mi baŋ, an lahi bɔri ni a bɔhim bahi, kadama an bɔri ni a nya. Titanga yulo yiti bɛ luɣushɛli polo ma bɛ ka ninmɔhi bɛ nimaani ba ŋun ni barina gba bɛla nimaani ba ma ninmɔhi dila bɛ luɣushɛli polo nin ba ŋun ni tulim nyɛla din yɛn yina nimaani di ka ti boli Betrayal Part 3 and 4 Reloaded. Ni yɛn di wahala kamani di wahala shɛm ŋɔ o durila kpukpali tia n-lu biligi ni. Sheege kpima ayi ŋɔ na gbali ŋɔ zaasa ka sheege kpima ayi ŋɔ bɔri ni bɛ n-di nyɛvili ka zaŋ buni ŋɔ zaa. Lala film maa nyɛla din yɛn chɛna ka sokam teegi o ti Betrayal Part 3 and 4 Reloaded. A yi bɔri film ŋɔ ma bɛ sali na gba baŋgɔri di shɛ saa shɛli kuli mali wɔla baŋ ka di ni mɔri a nya dini bɛ ka nyɛ tiŋa nya 30244 85 3449 bɛ 0243 924488 bɛ 020 6464 770.